Eesti rakvikoondise kapten Kullar Veensalu, võit Valgevene üle 59-12. Kas te enne mängu julgesid millestki sellisest nii võimsest tulemusest unistada? No nii palju ei osan nagu unistada selles mõttes, et vastane oli ikkagi tegelikult teadmata. Me mänginud küll ühe Valgevene klubiga siin, Eesti Tallinna klubiga, aga ja teadsime, et seal pooled mängijad on sellest klubist, aga kust ülejäänud kohale tulevad, et ei olnud üldse mingi info, et võib-olla leitakse Venema avarustest ka vähe kadunud poeg üles, kes mängib. Ma kutsutakse, aga ei, selles mõttes pärast mängu käima saime siin esimeste minutitega oli asi selge, et meil on nagu potentsiaali on, et võiks nagu suruda ja nii tegime, et noh, oleks võinud tegelikult neid nulli peal üritada hoida selles mõttes, et aga noh, seda oleks natuke palju tahetud ja see meie 59, noh, see on ikka väga uhke, et selles mõttes me oma mänguga oleme igati rahul, et täna toimis nagu paremini kui iial varem. Vennad Pallased ja Luke Webb, kuivõrd tähtsad nad Eesti meeskonna jaoks on? Nagu ünnitvaltis paist, et nad ikka täitsa keskses rollis seal välja kul on. No nad on, jah. Eks nende positsioon platsil on ka selline, et kes iganes seal tagaliinis seal keskel seisab, siis nende kanda väga palju mängust saab olema. Aga nad on head, mida küll öelda, et asjad on kasvanud ju, kus on rugby kultuur lapsest saati sees, et ei saa nagu väga, aga selles mõttes ongi oodata, et hästi palju näha saab. Kuidas teine teise mõistmine käib, noh, töökeel peab olema inglise keel, sellest tuleneb, nagu nii on kuulnud see töökeel inglise keel, aga kuidas nagu kambavaim toimib ka? Jaa, ikka selles mõttes, et me oleme nendega ennem ka koos mänginud, et nad ei ole nagu esimest korda meil kohal, et ja nendega räägime inglise keelt, vahel eesti keelt, nad natuke juba hakkavad mõistma ka, et kiire kool, et osake parem õpitakse kiiresti, et nii läheb. Maikuus ootab ees turniir Montenegros. Mis on seal eesmärk? No ikka tahaks endast parima anda ja loodame, et saame kõik inimesed jälle kohale, kes nii aga, et saaks parima võistkonna välja panna. Potentsiaali ju tegelikult on, et selles mõttes oleme mänginud Soome A-koondisega, neid siin eelmine aasta sai võidetud, et kui me ikka mehed kohale saame ja see kindlasti motiveerib ka, et inimesed rohkem trenni tegema ja kui on siin tees, siis piiritavad kõik. Peale minu! Hüva, hüva!